Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ette, ite nide bade noli giyói. Emmatta bair gorí diye, bair gorí diye de taimot walla mude hono taluk nai, tara tara baijja bari diye. Ódin te baijja bari diye, hotá kada golti hoór. Amar Abdullah Marufore te gore Abu Alam Hájorire te dóri diye buli hoi, tar zubani, tar zuban. Hamis hon ARSAre attack gore. Ideology loi no boner. Attack gorer forbaine hone, hone attack no gorer ni? Mui ehón hotá hoiyum. Yián hono boro luksane hotá hoiyum no. Direct gorí, personal gorí, noiya noiya hotá hoiye. Muhim hotá uzu. Mor bái sóuware hínsa goijjé. Mor bái naware hínsa goijjé. Mui hotá iín boyan no gorong. Ehón gurubor samme boyan goromor. Mor zubanottú honodin misá hotá bair no, mui misá hotá hoi no zanom. Ehón ítare gota hailla golaiyé de ekkeda mossud asé. Kalar goríbella ze niki statement loi ekka ekka ham gorer, tarare kalar goríbella amarar ARSA manúic ókkole, baáror manúic eriya. Here boro lidar uggúa asé, boro lidar murubbi uggúa asé. Itará duní zonore kalar goríbella beci boro mamala goijjé. Háñtzon guruf banai, sózon ne háñtzon. Bout hotábattara óiye. Itare hotá yián fossar goríbella, ite hotá yián fossar no gorí, ette goitte goitte gota haillarttú mor gola báñgi giyói. Mui de nam dóri no homor. Ami ki suro boinne? Allaye elóm amáráre yó diyé. Maincé a goitte ba buzí ki gorédde yián. Akéri mazé tar furuf te dilo diya. Te dilo, dilo. Amárar guruf ware ite kalar goilló de. Ite ki insán? Ite ki monucco? Ere gurufor bútore 479 zon manúic asé, tui eddúr maincór bútore amárar maa boin ó asé ere bútore, amárar murubbi ókkol ó asé Bangladecór ere bútore, tui eto boro boro mamala goródde. Yá, ekkeda bála óiye, íte nize bade ettek goré de Arobor maincóre, Arobor maincé sodor bodor goijjé diri. Ei guruf loi hare hone mari féler. Héne ekko mari fare niya. Kalar gorér, e mondokka kalar uggúa gorí fare niya. Ducmoni gorér diri. Guruf ibár ti dehote ham gorér, guruf ibár fisali foijjé, kissim kissim insán ókkol. Lekin guruf ibá Arkanor zobinor azad sádde guruf, Arkanor zobinor jehad sádde guruf. Guruf ibá politicianor guruf, rijistar goijjá guruf. Gurufor bútore rijistar goijjé de házar házar gurufor bútore e guruf ibá rijistar. Tui rijistar gurufottí politician, politicianor hotá hoó foribó. Ze hátore support goré yián dilot óibo. Fi sabilillah ze goré taré support goré. Ze goríbo gorúk. Ehón asé kumbá? Híbar. Híbar fisé tar hodún gile, hí noré. Ei ze koto miting ókkol gorér Bangladecót, JB goríbella bóle unity, kiyó unity? Jehátor fore hono unity asé niki? Allar fi sabilillah. ARSAr doroza kúla, goró goi jehad. ARSAr loge mili no farór dóri, accá dol bano, goró jehad kuffaror loge. Lekin oinno rasta sóri za foribó. Giya tar kalar te bonil diya. More loi zai tinnúa gurufot. Ere mor bái to Muslim ó asé. Bullu film de de, bullu film, nauzubillah. Tobdo mui ebbere ó mare. Iti ki? Mui tare hono gailo no dom. Ehón hotá hoiyum. Mon de elóm asé de manúic. Gura gura foille tela teli diba né, elómor hotá hoó héen goijjón de. Ó ma, te more de goddari ún goijjé, mottí asé no kilip, mottí erá ani dise, corom gorer. Mui Molana Iliyas sábore diyong, mor báina Zaberore diyong, mor báiso Husenore yó diyong. Te eri bútore hodún ham goijjé, ítare ainné de, íte furuf dibella. Kiyólla eri bútore gormen asé. Íte tók de juab hín dibo, eto boro ham gore niki? Tui gurufar bútore ki goillí de? Yián faisala Allar torfótti, tarfore ói aiccé de. Kiyó no táinno. Moloi Iliyas ó lainot nai. Husene dikké lainot asé, more kol gorí aiccé. Zaber lainot nai. Tamim mazé íte lainot no táke. Tará dekók. Kiyó no táinno istikain. Ar kiyó tar kilisi bútore hono juab ó no diyó. Juab diya foredde taimot juab no do. Híte de hotte nai juab no diyó. Allar waste gail gulo no goijjó. Añárattí hók no bone maincór maa boinore gail dibella. Zendilla burai añára Arsar maa boinore gail der, Arkanor zobinot jihad gorer buli. Hoto foisa? Añára didde foisa. Jihad gore, añárar bái boine gore de jihad, añárar maa boinore zulumi goijjé, añárar maa boinore kotol goijjé, añárar maa boinore jenosaid goijjé, añárar maa boinore rep goijjé, añára jihad no gorí hone goribo jihad? Hone gorí dibo, hon duniya dec yián jihad goribo de Arkanor zobinot? Añára bade. Añáralla hók, añára human right loi jihad gorí de, duniyar dustur loi jihad gorí de, United Nation or kanun loi jihad gorí de, 1951 Compensation Law, 30cán subject loi United Nation banaiyé de, 30cánor bútore, subject or bútore añára jihad gorí de, añára juddo gorí de, añárar hókolla mana goribo de íba kunná, terrorist hoibo de íba kunná, íba hon terrorist? Hon dece añárare mana goribo de? Hon American, hon super power, hon ikká añárare mana gori no faribo? Añárar hókolla añára juddo gorí de, añára lorai gorí de, añára jan di de, añárar maa boinolla, añárar tengor tole zobin anibella, añárar dinore samalaibella. Allar Kuran hádis loi jihad gorer de, hoto munafiki goribo, hoto beimani goribo. Munafek munafekor rasta zaibo goi, lahana lahanator rasta zaibo goi, yián bedani. Konikkare fikir gori gori de no. Lepok gori doribo de, kare doribo de? Dommok de. Kare dommok de? Añára jihad no gorí hone goribo? Añárar maa boinolla, añárar hók. Duniyar kanun loi juddo gorer de, lorai gorer de. Arekka namor fore juddo goitte amarattu dor lage. Bum maribo ubotti, terrorist banai di felibo, Arsar doroza kula. ICJ r maze kar nam? Arsa. Arsa bade arekka namor fore juddo ói fare. Enguri kela kelar. Yián buzaito saidde. Konikkar añára ducmon no. Goro jihad. Arkanor zobin kula. Ar zagattí zaidde juddo goro goi. Arsar fire fore tuli do. Juddo gori bade. Maro kuffar. Dailo. Yiáne no zani. Arsar fit boro no ni? Enguri beimani gore niki? Endilla guruf fore. E gurufar nammanore borbad dilo de ite. Astagfirullahal azim. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.